nelponnyo. Sadang lamak ngopi yo, tibo nelpon. Ah, alah. Mano lah anggota ndak tibo-tibo yo, pagi nelponnyo leh. Assalamualaikum, Bos. Waalaikumsalam. Lamo bana ang tibo dari tadi mah. Ah, pagi-pagi Bos nelpon ko, Bos. Dari tadi dek manalepon leh, baru tibo ang jam siko tu. Tolong ang urus elok dulu lah. Aden ka pai kalua gai ngah. Bongak mah. Jadi, Bos. Bos kantu. Dari pagi nelpon, awak alun ngopi. Apo kecek ang? Indak, Bos. Awak alun ngopi tadi, Bos. Awak ngopi sabanta, Bos. Iyolah, tolong salasaian yo. Ko siapo lai ko? Pak Jorong lai. Hei! Rajin ko? Pagi-pagi lah mulai. Apo nan tajadi di malam ko? Ijan mangecek jo angku lai. Ko bos den pagi-pagi pai malalanyo ko. Pagi ko nyo sudah tumbuak den ko. Sanang. Makonyo jan jadi anak buah juo, jadi juragan. Ah, iyolah. Kalau model tu, taruihlah karajo. Bialah ambo kawani sambia ambo duduak-duduak siko, ah. Ah, kalau dapek, pasananlah kopi yo, kai. Ah, tunggu sabanta. Ayolah, ciek lai. Ah, jadi juo kandak urang rumah den. Jak kapatang nyo mintak-mintak ko lengah. Cari ka pasa 20 ribu lah urang jua spot ngenek tu. Deh, apo nan kurang leh? Ah, ko di eler ah. Tak ado-ado den ciek mulai lah. Tiak den makan tadi leh lah. Si Pak. Ayo, a kaba? Awak paralu dadak, Pak. Dadak? Yo, barapo dadak sakilo kini? Oh, dadak. Kok paralu dadak? Tu turuik ka balakang tu, ambiak ja di situ. Alah sudah, beko kito timbang. Lah. Pailah. Yo, yang sabalah mano, Pak? Ko ado pintu ko, ah. Ah, masuak. Lah. Lah, pai. Ah, ko. Oh, banyak dadaknyo. Yo, dadak perai lo. Bungo perai, dadak perai lo kan. Anang isi den lai. Ah, ko masuak ko. Ado chance ko. Oi, Dan, mari lu. Yuk. Marilah. Ado carito saketek ah, marilah. Ah, jadi. Ah, tu. Itu tu ah. Ha, anak tu ah, nyo ka mambali dadak tu. Ha. Lumayan lah, paliang indak sakaruang mah. Ha, bagak, Ci. Tanang se lah. Ha. Sakaruang duo karuang tu, indak ka tahu yo bos tu doh. Ah, jan dikecek juragan. Aman tu. Kalau takah tu, ndak baa pasan kopi lai. Nah, nah. Banyak nah. Ko iyo bana ko. Kopi ti masuak lo kini. Tapi kobot den ado, lambuik se lah sado. Kopi sanang ko lai. Kok ado urang jua barek ko, dihabian barek ko sakali. Ayo tu. Minum kopi sero kito kini. Kopi mantap, Stek. Soso lah, Stek, lah. Kata tu yo. Ah, jadi. Bismillahirrahmanirrahim. Ado apo selo, Stek, lah? Apo selo lah? Biaso bana sero kopi ko juo. Amanyo tadi namo di dadak tu. Atu ko coba. Ah, soso lah, Stek, kopi tu lu. Jadi. Parah, so. Ayo, mantap, dah. Ondeh, Stek. Hei. Kumaha? Ondeh. Cuma sakitunyo. Iyo. Den sangko kok sakaruang. Eh, baliak, Dan. Tu ko manganyo lai. Pamaleset, Komandan. Soso-soso lah kopi ko sampai abih lu, ah. Eh, tantu iyo, itu tu nyo lai. Barapo, Pak? Apo nak mana-mana diang lai? Kalau sakitunyo baok se lah. Paralu doh. Apo lagi nah? Ni, no, Pak, ko. Bayang capek siko. Buat mulai. Eh, baa lai, Dan. Maleset ruponyo, Dan. Disangko kok lai ka piti masuak, tau-taunyo. Manga ko ha? Eh, tanang. Iko mangajuik jo HP rancak babunyi. Ah, urang nan paralu bana ko nan ka awak talepon. Angkek, angkek langsung, angkek langsung. Halo. Ah, di ma posisi indan? Ah, di rumah. Kalau lai indak manga-manga doh, kamari lah mangopi lamak kito di siko ah. Ayolah, ambo situ ini. Ayolah. Eh, tapi masuak tapi kalua gini. Tu yang mano lagi tu ah? Ah, iyo. Waalaikumsalam. Batele yo lai urang kayo. Ah, duduaklah pangantin siko ah. Duduaklah lu. Ah, tapasan Dan bayar kopi ciek lai, Dan. Ah, jadi sabar, teman, tadi. Pangantin ko seso awak dinyo ko mah. Sip, sip, sip. Amaleh dah nyo, kanai taruih deh. Ayo capek. Ah, soso lah lu, Pak. Ah, soso lah, Pak. Pado marasai. Indak sianida ko? Hah? Indak sianida ko? Eh, ko sianida sado tadi, Pak. Nak bawa kami tu. Ayo tu, tu kopi sianida. Komunitas pria siap nikahi janda, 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 janda. Ayo kurang aja kawan mandan, wah. Dak saketek kanai dari tadi tu. Masai den dari tadi deh. Dadak den lah dak dibayia dek urang tu. Ado nan kanai sambuak kopi lo, wah. Ah, tunggu lu. Danga tu, ah. Aduh, aduh. Aduh. Goreng. Oh, lain ko urang kayo. Semangko digoreng ko. Goreng. Ndak baa diimbau tu doh. Ati lamak mungkin, mah. Ah. Cubolah panggia. Goreng. Ah, jua tu. Ah, semangko goreng tu, Bang, mari. Semangko goreng. Semangko goreng dah. Ah, semangko bagoreng. Ndak, ndak. Semangko jo goreng dah. Sini, sini, mari. Mari, Bang, mari goreng tu. Ah, kamari lah semangko goreng tu ah. Lah dicaliak lo. Semangko merah-merah bana dah. Gorengnyo sadang angek tu. Oh. Ko iyo sero kawan kopi mah. Iko ado nan ganjia manggaleh, urang manggaleh simangko jo goreng ko, ko? Ah, tunggu, nan cimangko goreng tu ma yo? Indak, dak. Iko mukasuiknyo, awak manggaleh samangko jo manggaleh goreng. Ha, ado bakwan, ado tahu, ado goreng pisang. Oh, baitu, dicubo dulu nyo. Cubo dak? Di ambo goreng pisang lah. Oh, goreng pisang abih dah. Jadi babacoan sabanta ko goreng pisang, tahu, bakwan, simangko. Iyo, tadi awak lai manggaleh goreng pisang, tapi goreng pisang tu mah abih dah. Tingga kini bakwan jo tahu lai nyo. Semangko adi dah. Nan ado yo lah lain, Dan. Bara tu? Ah, 3.400 dah. Eh. Nah, nah, nah. Iko udah lah, cek makan, baa boleh. Indak lah. Ko cimangko pucek lo, kira. Jual lo mahal. Itu bonus dah, udah bali ko nah. Dapek bonus tu. Ai. Ado biar lah bonus. Elok-elok lah kali. Ado biar lah bonus kan, ambiak kena bayar lah. 3.4500. Cuma nak kana-kana lu. Eh, salah awak dah. Makasuik awak tigo limo ratuih ampek saribu. Nah, itu pun tambah salah jo baru. Ha tu? Kalau tigo limo ratuih, berarti saribu anamnyo. Dah, ko memang ampek limo ratuih kecek, Kan. Ama awak. Paja ko remedi matematik dulu, Bang. Oh, iyo, banyak salah nilainyo, nak. Jangguik lah. Iyo. Nak rato dah. Alah, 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 jan jangguik kawan tu dibaco lah. Jangguik tu doh. Aduh. Urek gigi kalua. Alah, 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 alah. Nyo kalau ngaleh ke, bayia salah ko lai. Ah, bayia lah, lai. Hah? Bayia lah, lai. Apak ganteng tu urang kayo siko nyo. Ah, itu guno Pak Ganteng baimbau ko mah. Sarancaknyo, anu lah, baco, etong lah bara tu. Bara, bara udah makan tadi? Awak goreng ciek, cimangko pucek ciek tadi. Ambo goreng, lah limo, ah. Ko nak siso tadi mah? Eh, arok ka balabo, manumpang sansai.